Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله معاشر المسلمين رحمكم الله ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد يقول وفي حديث آخر ومن نظر فلا جمعة له أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله الحمد لله الذي ولي الحميد وفعال لما يريد أحمده سبحانه وأشكره وأسأله من فضله المزيد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد البشر اللهم صل وسلم وكرم على هذا النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه السادات الغرر أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى
وأطيعوا واعلموا أن الله قد فرض زكاة الفطر عقب الصيام. روى الشيخان عن ابن عمر رضي الله عنه قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان على الناس صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل هر أو عبد ذكر أو أنثى. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Tanpa terasa kita sudah berada di Jumat yang terakhir di bulan Ramadan. Disebutkan bahwa idza akhir min Ramadan bakat as-samawati wal ard wal malaikah musibata li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ketika menjelang akhir Ramadan, maka langit, bumi dan para malaikat semuanya menangis karena akan ada musibah yang datang mengenai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ayyu musibatih? Sahabat bertanya, wahai Rasulullah, musibah apa yang akan datang kepada umatmu? Maka dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhahabu Ramadan, yaitu musibah kepergiannya bulan Ramadan. Karena di dalam bulan Ramadan membawa rahmat, di dalam Ramadan membawa ampunan, di dalam Ramadan membawa pembebasan dari api neraka. Di bulan Ramadan doa-doa kita diijabah. Di dalam bulan Ramadan amal ibadah kita dilipat gandakan. Sehingga kalau saja langit dan bumi dan malaikat menangis, maka seharusnya yang paling pantas bersedih adalah kita, umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena tidak menutup kemungkinan mungkin ada di antara kita, bahkan kita sendirilah yang tidak akan menemui lagi Ramadan yang akan datang. Kalaupun mereka masih sempat hidup, mungkin dalam keadaan yang berbeda di saat ini. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sehubungan dengan itu, maka untuk menyempurnakan amal ibadah puasa yang hampir mendekati paripurna, maka marilah kita bersama-sama melengkapi dengan mengeluarkan zakat fitrah yang diberikan kepada yang berhak menerimanya, terutama kepada fakir dan miskin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, zakatul fitri tuhratun lis-shaim minal laghwi war-rafathi wa tu'matu lil masakin. Man addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbulah wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun minas sadaqah. Rawahu Tailami wal Baihaqi. Zakat fitrah itu merupakan penyuci bagi orang yang berpuasa Ramadan dari perbuatan yang sia-sia, keji yang mungkin saat kita berpuasa tanpa sengaja kita melakukan, dan sebagai makanan bagi orang-orang yang miskin. Maka barang siapa yang mengeluarkan sebelum pelaksanaan salat Idul Fitri, berarti zakat itulah yang diterima dan sah. Tetapi siapa yang menunaikannya sesudah pelaksanaan salat Id, maka dianggap sebagai sedekah biasa, bukan lagi zakat fitrah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Berdasarkan hadis ini, maka jelas bahwa fadilah zakat fitrah di samping merupakan penyuci bagi orang yang melakukan zakat fitrah selama 1 bulan, maka juga sebagai persediaan makanan bagi fakir miskin, sehingga dalam rangka menghadapi hari lebaran tidak ada satupun orang yang kelaparan. Ingat bahwa di hari raya
merupakan hari berhias, hari bersenang-senang bagi kaum muslimin karena telah menyelesaikan tugas sucinya berpuasa Ramadan selama sebulan. Maka tidaklah pada tempatnya apabila pada hari yang amat berbahagia itu ternyata masih ada di antara warga kaum muslimin yang menderita kelaparan. Itu ditinjau dari segi sosiologis. Sedangkan lebih dari itu, kalau ditinjau dari syariat Islam, zakat fitrah ini merupakan penyuci bagi pelakunya, sehingga ibadah puasanya benar-benar bersih dan dapat sempurna karena telah terlepas dari hal-hal keji dan hal-hal yang sia-sia. Bahkan apabila seorang Islam yang mampu mengeluarkan zakat fitrah, tetapi mereka tidak mau mengeluarkannya, maka ibadah puasanya tidak akan sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah mengingatkan, "Syahrul Ramadan mu'allakun bainas sama'i wal ard wa la yurfa'u illa bi zakatil fitri." Ibadah puasa Ramadan itu masih tergantung di antara langit dan bumi dan tidak akan diangkat amal tersebut kecuali jika disertai dengan zakat fitrah. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Betapa besar dan tingginya keutamaan zakat fitrah itu, sehingga tanpa mengeluarkan zakat fitrah bagi orang yang telah melakukan ibadah puasa tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ibadah puasanya. Jika memang ia kuasa untuk mengeluarkan zakat fitrahnya, maka wajib hukumnya fitrah itu. Tetapi kalau tidak kuasa mengeluarkannya, maka tidaklah berkewajiban mengeluarkan zakat fitrah, malah ia berhak menerima pemberian zakat fitrah dari orang lain. Karena orang yang demikian itu tergolong orang-orang yang berhak menerima zakat fitrah. Adapun orang yang berhak menerima zakat fitrah itu telah diatur di dalam Al-Qur'anul Karim yang disebut sebagai 8 golongan. Yang pertama adalah fakir, yaitu orang yang tidak mempunyai harta dan usaha untuk mencukupi hajat nafkahnya, sedang yang menanggungnya tidak ada. Yang kedua miskin, yaitu orang yang mempunyai harta dan sekedar usaha, tetapi tidak dapat mencukupi hajat nafkahnya. Yang ketiga amil, yaitu orang yang mengurusi atau penitia zakat. Yang keempat adalah mu'allaf, orang yang baru masuk Islam dan belum kuat keimanannya. Kemudian yang keenam adalah, yang kelima adalah hamba sahaya. Hamba sahaya yang sedang berusaha untuk mencari harta, menebus dirinya untuk dimerdekakannya. Kemudian yang keenam, gharim, yaitu orang yang berhutang untuk kepentingan agama, yang tidak mampu membayar utangnya. Kemudian yang ketujuh adalah sabilillah, yaitu orang yang berjuang untuk mengangkat martabat Islam dan ajarannya. Kemudian yang kedelapan, ibnus sabil, yaitu orang yang berada dalam perjalanan dan kehabisan ongkos bila berpergian dengan tujuan yang baik. Itulah orang-orang yang berhak menerima zakat pada umumnya. Sedang khusus fitrah diutamakan diberikan kepada fakir dan miskin, meskipun orang-orang tersebut di atas 8 macam itu telah berhak untuk menerimanya. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Setelah kita mengetahui siapa orang yang berhak menerima zakat fitrah, maka juga perlu kita ketahui siapa yang seharusnya berfitrah. Yang pertama adalah orang Islam. Apakah dia bayi, orang tua, laki-laki ataupun perempuan, merdeka ataupun budak. Yang kedua, orang yang mempunyai kemampuan dan kelebihan bahan makanan untuk kepentingan makan dari seluruh keluarganya pada hari raya itu. Dan yang ketiga adalah orang yang hidup pada waktu matahari terbenam di akhir Ramadan hingga sebelum pelaksanaan Idul Fitri. Itulah orang-orang yang berkewajiban mengeluarkan zakat fitrah. Bagi mereka yang masih kecil atau yang telah tua rentah, kewajiban mengeluarkan zakat fitrah
adalah menjadi kewajiban bagi yang menanggungnya. Sebagaimana halnya seorang hamba, maka tuangnya lah yang berhak mengeluarkannya. Jadi kewajiban membayar zakat fitrah bagi umat Islam, meskipun masih bayi, baru lahir, sebelum terbenam matahari, maka wajib berfitrah. Tetapi sebaliknya, jikalau mereka meninggal dunia sebelum terbenamnya matahari di akhir Ramadan, maka mereka tidak akan kena hukum zakat fitrah. Betapa besar dan berapa banyak yang harus kita keluarkan. Rasulullah pun menegaskan, zakatul fitri fardun ala kulli muslimin hurrin wa abdin dzakarin wa untha minal muslimin sa'un min tamarin aw sa'un min sya'ir. Zakat fitrah wajib bagi setiap orang Islam merdeka, budak, pria, wanita, sebesar 1 sa', yang kita sering istilahkan 1 gantang atau 2,5 kilogram. Mengenai bahan yang diberikan, tentunya adalah apa yang menjadi makanan pokok kita. Khusus bagi kita, maka beras inilah yang paling penting kita keluarkan. Kecuali di daerah tertentu, misalnya jagung, maka jagung itulah yang mereka keluarkan. Dan utamanya mengeluarkan zakat fitrah adalah sebelum sholat Idul Fitri, dan boleh dikeluarkan sejak permulaan Ramadan yang disebut dengan takjil fitrah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kekuatan keimanan kepada kita, sehingga seluruh amal ibadah yang telah kita lakukan dan yang akan kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga seluruh dosa kesalahan kita, dosa keluarga kita, tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat mendapatkan pengampunan dari Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بارك الله لي ولكم في العظيم ونفعني وبكم فيه الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. آمين. اللهم صل وسلم وزد وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله، الحمد لله الذي وفقنا لآتاء الجمعة والجماعات وهدانا إلى سبيل اكتساب أكمل السعادات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرضين والسماوات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المؤيد بأفضل الآيات والمعجزات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ما تعاقب الأوقات والساعات. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعات. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. واعلموا أن الله صلى على نبي قديما فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وسلم تسليما. وارض اللهم عن خلفائه وأصحابه ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. وارض اللهم عن ستة الباقين من عشرة الكرام طلحة وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي أبي العامر بالجراح والزبير بن عوام وأن بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين اللهم آمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. واجعل اللهم بلدتنا هذه بلدة آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتمن تقصيرنا يا الله. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم اعتقنا من النار وادخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى واليتامى والفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضل يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.